Bonswar, bonswar a tous, mo bann frer ek mo bann ser. Mo salie zot dan le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. E bienveni lor nou randevou ebdomader, merkredi, tou le merkredi swar lor Facebook, YouTube. Anfin, li pou al lor YouTube apre mesaz la. E mo le salie avan tou le paster Gora, epi tou nou bann frer, tou nou bann ser, tou nou bann kamarad, tou nou bann konesans de par le mond, a Moris, dan legliz de Baie du Tombeau, ki swiv nou tou le semenn. E kouma zot kone, sa randevou la, se enn randevou kot nou koz lor laparol de Die. Li souvan enn predikasion, enn ti obzervasion de laparol de Die, e nou get enn kou ki zisteman laparol de Die dir, parski laparol de Die li tre inportan antan ki krwayan. Alor, san pli tarde, les nou rann gras a Die pou so parol. Segner, nou loue twa, nou rann twa gras, nou dir twa mersi, mersi pou to parol. To parol li fortifie nou, to parol li inportan pou nou. Mersi Segner deski nou pou resevwar to parol, nou pou disern to parol, nou pou examinn to parol. Mwa, mo zis enn kikenn ki pe pres li, me se to parol. Se twa loter. E to'nn fer sa pou to bann zanfan ki krwar dan to nom. Mersi Segner deski laparol li pou et seme an bonn ter se swar. Dir twa mersi dan le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Alor, nou pou lir enn sapit ki mwa, mo'nn deza pres lor la plizier fwa, me nou pou get enn lot parti de sa. Alor, Marc le chapitre 7, à partir du verset 20. Marc le chapitre 7, à partir du verset 20. Alor la, bann disip Zezi Kris pa'nn lav lame, inn al manze. Normalman, bann Zwif, zot pirifie, zot ena enn lexersis de pirifikasion, me bann disip ki ar Zezi la, non, zot asize, zot manze. E alor, bann Farizien pe repros a Zezi Kris, "Wi, be, kave sa, bann la pena manier, et cetera, et cetera, et cetera." Bon. E Zezi Kris pou dir zot enn bann kiksoz. E, ale, nou get sa, apre nou kontigne. Alor, le verset 20, il dit encore, « Ce qui sort de l'homme, c'est ce qui souille l'homme. » Savedir seki sorti dan lom. « Car c'est du dedans, c'est du cœur des hommes que sortent les mauvaises pensées, les adultères, les impudicités, les meurtres, les vols, les cupidités, les méchancetés, la fraude, le dérèglement, le regard envieux, la calomnie, l'orgueil, la folie. Toutes ces choses mauvaises sortent du dedans et souillent l'homme. » Donk, tou sa bann kiksoz la, li gat lom, li kre problem. Epi nou kontign lir. Normalman, kan nou lir sa, nou pa sipoze lie sa avek listwar ki nou pou lir anba, me mwa, mo pou lie li. Jésus étant parti de là, s'en alla dans le territoire de Tyr et de Sidon. Il entra dans une maison, désirant que personne ne le sût, mais il ne put rester caché. Quand une femme dont la fille était possédée d'un esprit impur entendit parler de lui et vint se jeter à ses pieds. Cette femme était grecque, syrophénicienne d'origine. Se rien d'anormal la, parski zisteman, Zezi Kris pa dan enn landrwa kot ena bann Zwif. Elle le pria de chasser le démon hors de sa fille. Jésus lui dit, « Laisse d'abord les enfants se rassasier, car il n'est pas bien de prendre le pain des enfants et de le jeter aux petits chiens. » Bon, kareman, madam la, li gagn enn tit la, li gagn lisien. Dakor? « Oui, Seigneur, lui répondit-elle, mais les petits chiens sous la table mangent les miettes des enfants. » Alors il lui dit, « À cause de cette parole, va, le démon est sorti de ta fille. » Et quand elle rentra dans sa maison, elle trouva l'enfant couché sur le lit, le démon étant sorti. Voilà. Bon. Mo'nn lir de paragraf ansam, lao kot Zezi Kris pe explike ki, bon, sa bann zafer lav lame, manze, bon, li bon lav lame, hein, bon, aster nou servi sanitizer, tousala, et cetera. Bizin gard distans. Me Zezi Kris pe dir, se pa sa ki inportan. Se seki ena dan lom ki sorti, bann move panse, adilter, inpidisite, mert, vol. E se sa ki kre problem, kwa. E kifer mo'nn lie sa avek ladam oba, E mo lir sa sapit la plizier fwa, ena li dan Matie osi. Ena li dan bann levanzil. Alor, mo lir sa plizier fwa e mo trouv, sak fwa mo lir sa, toultan mo trouv enn verite ladan. Mintnan, Zezi Kris servi enn kalifikasion, peti sien, ena version met sien, donk lisien. Dan Labib, lisien, li karakterize par enn zafer malang, degoutan. Ok? Ena mem dan Lansien Testaman, tel laviann to pa manze, to zet sa bann lisien. Lisien, se lisien, kwa. Bon, si enn dimoun dir, to kouma enn lisien, se pa enn konpliman. Ok? Ou kapav ete pozitif, pozitif, ou ete, me enn dimoun dir, ou enn lisien, as far as I know, se pa enn konpliman, se enn maltrete. E li pe amenn enn lavi lisien, to kouma lisien. Ena fwa nou tann dimoun dir, lisien pli bon ki mwa. Donk, kan dimoun dir lisien pli bon ki li la, be, li vremem dan problem. Ouswa lisien pli bon ki li, donk, vremem nou pe kraz dimoun la, nou pe lot. Mintnan, ladam, kan Zezi Kris dir li nou pa kapav pran manze ki donn bann zanfan, donk ki donn bann krwayan, e nou donn sa bann lisien, me ladam pa'nn ankoler, li pa'nn fristre, li'nn servi sa mem zafer lisien la, sa term lisien la, li dir, be, bann lisien, zot manz miet de zot bann met anba latab. Ok? E li gagn so gerizon, anfin, li gagn lexosman de so lapriyer, parski se so tifi ki posede, e Zezi Kris pou dir li, akoz sa parol la, so tifi finn geri, finn delivre. Kan nou dir akoz sa parol la, se fason ki li'nn reponn. Se enn parol de fwa, se enn malgre ki lemet finn dir li, finn tret li kouma enn lisien, hein. Li'nn manz ar li, li. Li dir, non, me mem nou lisien, nou gagn miet. E mo pe dir zot enn zafer, mo'nn get Labib. Okenn plas pa met lisien dan enn bon sans. Pa met lisien dan enn bon sans. Ena enn sel verse, e dayer se mo verse prefere. Mo pa kone si zot ena enn verse prefere. Alor, se dan Eklezias, le chapitre 9. Eklezias 9, le verset 4. Eklezias, le chapitre 9, le verset 4. Li dir, pour tous ceux qui vivent, il y a de l'espérance, et même un chien vivant vaut mieux qu'un lion mort. Sa madam la, mo pa kone si pa li konn sa verse la, me Zezi Kris konn verse la, li. Zezi Kris, se limem laparol, se loter de tou. E sa verse la ki dir nou, mem enn lisien ki vivan, li vo mie ki enn lion mor. Le message de ce soir, si mo anvi met enn tit, se enn lavi, une vie de chien, mais vivant. Mo pa kone komie parmi nou kan nou leve gramatin, anfin, li pa sipoze mem zis gramatin, li la, la mo pe koze pandan lazourne, nou realize ki nou anvi. Nou realize ki nou anvi. Dir mwa ninport ki gran non ki ou anvi. John Kennedy, Winston Churchill, Michael Jackson, John Wayne, pe inport ki, Mao Tse-tung, pe inport ki gran non. Sa dan lemond, Smith Wigglesworth, John Wesley, John G. Lake, anfin, tou sa bann gran non la, e zot mor. Myles Munroe, zot mor. Zot mor. Zot mor. E Die pa kapav fer nanye atraver enn mor. Die toultan swazir bann dimoun vivan, bann et vivan. Mintnan, mo pa pe denigre bann seki sa bann dimoun la inn fer. Me seki mo pe rod dir ou, se ki realize ki ou anvi, ki ou ena lavi. Madam la, so tifi malad, posede, me so zanfan ti ankor anvi, pa'nn mor. Li'nn konn sa valer de lavi la, me li anvi ki sa fi Li et geri, li amenn enn meyer lavi. Pa enn lavi lisien, pa enn lavi an dezord. Mintnan, kan nou dir enn lavi lisien, be, li kav mo lavi, li kav ou lavi, li kav lavi tou. Enn lavi lisien, se pa forseman bwar, al amize, tam-tam. Boukou dimoun inn konverti, me lavi la enn lavi lisien. Zot ere, zot ere, zot pa kone ki zot pou fer. Zot dan konfizion, zot dan troub, zot dan problem. E li pa forseman demoniak sa. Li parski nou pena enn bonn konesans de la parole de Dieu. Mo donn enn sinp lexanp. Mo enn lokater, mwa, mo pe aranz mo lakaz. Ena boukou kretien ki lokater. Enn dimoun lokater, se kwa le problem ladan? Li demoniak sa? Si enn dimoun anvi res lokater, li. Si enn dimoun gagn 300 000 roupi par mwa, li anvi pran enn kanpman 20 000 roupi, li pou peye. Li pa anvi aranz lakaz. Kot nou problem trouve ladan? Mintnan, nou kre enn bann doktrinn ki nou oblize dan enn lakaz. Wi, Labib dir, lorsque tu habiteras des belles maisons, abite. Pa koz posede. Si mo anvi lwe enn lakaz, mo anvi lwe enn kanpman. An Frans, ena bann depite, bann minis ki lwe lakaz. Zot pa anvi aste zot. Parski zot pou res isi, zot pa res laba, zot pa res la. Se kwa le problem? Seki arive, se ki nou pa realize ki pli gran kado ki Bondie finn donn nou, se lavi. Se lavi. Tou seki nou anvi, seki nou anvi fer, gete, ke se swa larepantans, ke se swa le pardon, ke se swa le sali, se pou bann dimoun vivan sa. Kan enn mor, pa pou kapav fer nanye. Donk, mo pa kone dan ki sirkonstans zordi ou lavi ou ete, kapav ou dan det, kapav ou ena enn maladi, ou ena enn soufrans, kapav ou ena enn problem familial, ok? E boukou parmi nou ena bann problem familial, kapav ou pe gagn problem ar ou zanfan, ar ou mari, ar ou fam, belmer, boper, dan ou travay. Me eski li demoniak sa? Pa forseman. Lavi ena bann issues. Me si nou konpran ki lavi ena bann issues e ki Die li omniprezan, Die li a nou kote pandan sa bann issues la, nou pou trouv lavi otreman e nou pou apresie lavi. Nou pou apresie lavi. Nou pou apresie lavi. Si mo demann ou zordi, ki tanperatir ti fer zordi, ou pa pou kone, parski sa pa interes ou. Ki ler soley inn leve, ki ler inn kouse, sa pa interes ou. Ki letan ti fer, sa pa interes ou. Parski nou pe viv dan enn lemond kot nou pe trakas nou bann zafer materyel. Sa madam la, li'nn konpran zafer li. Li'nn tann parle de Zezi. E bann la finn bizin fini dir li sa, se pa kone ki tit zot dir Zezi, zot pa forseman zot dir Lemesi, zot dir li geri dimoun. Madam la kone enn Zwif sa. Dakor? Koumsa li'nn vini. Parski li ti anvi ki so tifi viv. Nou tou nou ena bann issues, nou ena bann problem, me se enn gran zafer sa, nou vivan. Nou vivan. Rann gras Bondie ki nou vivan. Mintnan, pe konpar enn lisien, se sel verse kot lisien la ena valer la, dan Labib, dan sa 66 liv la. Pe konpar enn lisien a ki, silvouple? A enn lion. Me lion mor. Lion mor. Akoz sa ki nou pa onor bann mor. Akoz sa ki nou mem pa priye pou bann mor. Parski mor, fini, ha. Fini. Fini, lemor, se lemor. Zot kone, mo, toultan mo abitie sa. Alor, mo, zot kone, mo ti kandida dan sirkonskripsion nimero 1. Enn fwa, mo ti al dan enn reynion a Richelieu, kot ti ena enn problem simitier. Se pa pena ase later, se pa ki zistwar bann la ti pe rakonte. Mo ti dir enn zafer, bann dimoun pa ti tro kontan, se pa mo dir get sa. Nou regle bann problem dimoun vivan, apre nou get bann mor. Parski ena enn ta problem dan Site Richelieu, mo ti pe koz lor bann issues ki pou bann dimoun vivan. Mo pa'nn dir koumsa ki fode pa okip enn simitier, mo pa'nn dir koumsa fode pa al simitier, mo pa'nn dir koumsa fode pa ki simitier bizin pa antretenir, et cetera. Ofe, enn pei kot so simitier zoli, bien antreteni, li montre kouma pei la viv sa. Li enn baromet pou montre kouma enn pei tret so sitwayin. Bon, sa se enn lot deba, nou pa vinn koz lor simitier, et cetera, et cetera, et cetera. Me mo dir bann la, be, nou bizin get dimoun vivan avan nou get bann problem bann dimoun vivan. Eski ou realize ki ou anvi, ou pe respire? Ok, ou ena det, ou ena problem. Wi, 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 tou dimoun ena sa, enn ta dimoun ena problem. Me ou anvi, ou anvi. Met ninport ki gran nom ki'nn mor, li pa fer lepwa kont ou. Li pa fer lepwa kont ou. Li pa fer le... Hitler inn fer touy 6 milion dimoun. So what? Mo pa per Hitler, man, li'nn mor li. Lot inn fer sa, li'nn mor. Li'nn mor. Ou vivan, il y a de l'espérance. Pour tous ceux qui vivent. Pour tous ceux qui vivent. Realize ki ou anvi. Zezi Kris ki dir, "Je suis le chemin, la vérité." Apre ki dir, "La vie." Lavi. Lavi. Realize ki ou anvi. Realize ki ou anvi. Realize ki ou anvi. Rann gras a Die ki ou anvi. Die pa kapav fer nanye atraver enn kikenn ki'nn mor, sof atraver bann vivan. Atraver bann vivan. E nou anvi. E nou bizin dir Bondie mersi pou sa. E nou bizin savour lavi la. Boukou dimoun, zot ti dan enn lemond peseres, ok, zot konverti, me finalman zot pa viv. Boukou dimoun pa pe viv. Boukou dimoun pa pe viv. Parski latradision imenn, li'nn rant dan legliz. Latradision imenn, li'nn rant dan legliz. Sakenn lib pou viv kouma li anvi, tan ki li swiv bann komannman de Die. Ok? Ena bann doktrinn ki'nn invante. Bann zafer ki mo'nn tande. Le 1er zanvie, to bizin met enn linz nef. Dan lemond, li ti koumsa, me 1er zanvie, to al dan laprezans de Die, to bizin met enn linz nef. Ki fer? Si mo pa met enn linz nef, mo met enn semiz ki mo'nn aste 3 semenn de sa. Ki arive la? Se bann kiksoz ki nou'nn introdwir. Ki nou'nn introdwir. Zordi, mo pou dir zot fran, dan lemond kretien, boukou dimoun pa pe viv. Boukou dimoun pa pe viv. Ladiferans selman, se ki ena dimoun dan dimans pe al dan bar, lot pe al bor lamer, avek sakenn pe rod touy letan, hein. E ena pe vinn legliz, pe ekout paster prese. Pe touy letan. Pe touy letan. Pe touy letan. Bon, poz mwa lakestion. Si enn dimoun pe ekout enn paster pandan 20 an, al legliz la, hein, ninport kisannla paster la. Me ki tou seki paster la ete pe ansegne, mo pa trouv sa ditou dan sa dimoun la. Mo pa dir li bizin fer seki paster la pe dir, me, bon, par exanp, mwa, legliz Baie du Tombeau, ena bann zafer ki, mwa avek le paster Gora, nou antann nou. De fason, mwa, legliz laba. Me enn dimoun kapav al legliz tel plas pandan 30 an, rien a voir. Li lopoze konpletman seki pe prese ou pa. Eski nou pe viv? Kestion se swar, eski, pou sakenn poze kestion, eski mo pe viv? Eski mo pe viv? E zot kone enn de bann rezon ki fer dimoun pa viv, zot pe respire, zot pa pe viv, se ki nou preske pa pres lor lamor. E mo'nn toultan dir li, e mo asim seki mo dir, sel profesi ki sertenn, se ki to pou mor. Mwa, mo madam, mo zanfan, nou tou pou mor. Amwin ki Zezi Kris vini avan nou mor, me nou tou pou mor. Mo bien sagrin, pa enn zoli profesi, me so lakot kot bookmaker, enn kontenn sa, nou tou pou mor. Dayer, touzour dan Eklezias, li dir koumsa, ke se swa bann mesan, ke se swa bann zis, tou mor mem. Me ki arive apre, sa se enn lot zafer. Donk, si nou konsian ki nou pou mor, be nou pou reget lavi la dan enn lot fason. Par exanp, sa lane la, mo gagn 42 an, sa 42 an la fini sa. Zame mo kapav ratrap mwa. Zame, se fini. Sa zourne azordi la, li pe al tourn a sa fin la, an debi de sware, li fini. Donk, si nou konsian de lamor ki enn realite, nou pou viv. E ena dimoun san realize, zot swazir zot lamor par lafason ki zot viv. Par lafason ki zot viv. Mintnan, si nou pou viv dan rankinn, dan konplex, dan konpetision, dan konparezon, be nou pe rat nou lavi. Boukou dimoun dir, "Frer, mwa mo pe viv pou Zezi." Verse la pa dir nous vivons pour Jésus. Nous vivons et nous mourons pour Jésus. Vivons la, zot tou dir, mourons la, personn. Personn pa le mor pou Zezi. E ofet, li pa pe dir ki nou viv pou Zezi, nou demeure en lui. E kwa nou demeure en lui ki ete? Nou demeure dan so parol, dan so komannman. E nou pa koupe, nou pa transe, nou pa modifie. Nou pa koupe, nou pa transe, nou pa modifie. Get sa, mo ena 42 an. Kan mo zwenn enn kikenn ki ena 60 an, li dir mwa, "E twa ankor zenn." Mwa, mo pa trouv mwa zenn, mwa, parski mo ena 42. Mintnan, kan mwa, mo zwenn enn kikenn ki ena 30 an, mo dir, "E twa ankor zenn." Sa ki ena 30 an la, kan li zwenn dimoun 20 an, li dir, "E twa ankor zenn. To ena tou lavi devan twa." Ofet, komie zour nou ena, komie zour, selman Die ki konn sa. Selman Die. Selman Die. Zour Bondie desid pou misie inn ler pou ale, pe pa kapav fer nanye sa. Ena enn verse dan Labib kot enn lerwa demann 15 an. E li gagne, li repanti, li demann 15 an de plis. Me ki zour nou pou ale, e nou pou ale, mo kapav garanti zot, nou napa kone sa. Nou napa kone. Alor, fode pa nou rakont enn bann betiz. Nou bizin profit de nou lavi o maximum. O maximum ki nou bizin profit nou lavi. E nou bizin profit nou lavi dan le komannman de Die, dan lalwa de Die. Lobeisans de laparol de Die, li inportan pou nou amenn enn lavi korek. Mintnan, kan nou obeir a laparol de Die, pa savedir ki nou pa pou gagn problem. Kan nou obeir a laparol de Die, se ki problem la pa afekte nou sa kantite la. Mo pran lexanp, nou obeir a laparol de Die e nou pe pas dan enn moman difisil. Se pa ki nou dir nou pa pe pas dan enn moman difisil, nou pe pas dan enn moman difisil, me moman difisil la pa pran le desi sir nou. Me sa mansonz ki kan nou obeir, pa pou ena problem la, sa se pli gran foste ki pe prese aktielman. Ki kan to krwar ki pa pou ena problem. Non. Li pa vre sa, li fos. E boukou dimoun et desi, gagn desepsion apre. Me se swar, mo insiste lor sa zafer, nou vivan. Kapav enn lavi lisien, e si ou pe amenn enn lavi lisien, sanz lavi la. Me mo pe dir, kan nou mazinn lavi lisien, nou mazinn enn lavi malang, non. Enn lavi lisien, li kapav dan mankman. Enn lisien manz miet. Li kapav pere. Ou pa pe gagn plas pou reste. Ou pa pe gagn travay fix. Pa forseman demoniak sa. Li pa, ti ena demon dan Abraham, Bondie inn promet li enn terin, sa kalite ere li inn ere la. Al par isi, al par laba, al lafaminn, al Ezip, al isi, al laba, laba. Me ti ena demon dan li? Non. Die inn promet David larwayote, ki arive apre? Saül rod touy li, al kasiet dan enn kav, dan enn plas, ar tou brigan. Ziska mem li al ar bann Filistin. Le pir lennmi Izrael, David al res laba. Donk, eski David ti posede par enn demon? Non, pa vreman. Zozef, Bondie montre li enn rev, li pou vinn gouverner, so bann frer pe prosterne devan li. 25 an prizon. Ti ena demon dan li? Non. Issues nou pou gagne. Issues nou pou gagne. Issues nou pou gagne. Pena sortir de la. Me kouma nou reazir? Kouma nou reazir? Zezi Kris, mo ena linpresion, dimwin kan mo ekout li, se enn Die, se Die ki montre nou ki enn Die de reaksion. Ki li dir? Si to gagn klak par isi, to donn lazou. Se enn Die de reaksion, sa. Si enn kikenn pran to semiz, donn li to palto. Se enn Die de reaksion. Donk, pran to semiz, gagn klak la, to pou gagne. Pran to semiz, gagn klak la, to pou gagne. Me linportans, se ki to konsian ki Die inn kre lavi e inn donn twa. Get sa. Dan Lazenez, Bondie dir koumsa, si zot manz sa fri defandi la, zot pou mor. Donk, dan le zardin d'Eden, ti ena lavi, se ladan ki'nn kre lavi, se ladan ki tou zanimo, tou pie inn gagn lavi. Lavi sir ter, se Die ki kre. Die soufle dan lenarinn d'Adan, fer li gagn lavi, fer Ev gagn lavi. Bref, tout est une question de vie. Me lasantans kont lavi, se kwa? Se lamor. Vous mourrez. Sof ki zot pa mor toutswit, me zot gagn lavi de lamor. Ziska zordi, tou dimoun mor. Me nou ena lasans, nou ena lagras plito, ki nou kapav aksed a lavi eternel gras a sa sakrifis ki Zezi Kris finn fer la. Gras a sa sakrifis. Mintnan, kifer mo lie sa de pasaz la ansam, kot li pe koz lor leker de lom, viol, mert, inpidisite, adilter, se parski si dan to leker to pa pe realize quelle est la beauté de la vie, kel e sa kado ki Bondie inn donn twa la, sa bann zafer la pou sorti. Sa bann zafer la pou sorti. Defwa mo pe roule dan loto, mo tann bann kikenn lor motosiklet pe nye, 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 nye. Ok. Mo konpran ki se enn, mwa mo pa ladan, mo konpran se enn sansasion, vremem enn motosiklet 350 cc, pa'nn fer pou al aste dipin, inn fer pou akselere. Mo konpran tousala. Me, enn zafer, lavi, lavi limem, lavi, lavi limem, kan mo pe lor motosiklet la, e mo lavi ena valer, eski mo pou expoz li sa kantite la? Avan, kan mo ti pe travay, dan ninport ki plas travay, mo pa per travay, mwa, me si ena enn risk, ena lamor ladan, be, mo pou dir non, gete, se pa tro met mwa deor, parski lavi, li inportan, li presie. Li vremem presie. Mintnan, si mo pa et konsian ki kado Bondie inn donn mwa, be lerla mo al rant dan adilter, inpidisite, mert, vol, frod. Parski si nou konsian bote lavi, sa bann zafer la, li cheap, li rien ditou. Li rien ditou. Li rien ditou. Mo al Likak sa semenn la dan enn kes terin. Kot mo ti aste mo terin laba, e aparaman, pe dir, ena bann frod inn deroule. Mo ale antan ki temwin. E mo ti pe donn enn lanket. Anfet, tou dimoun ki inn aste terin donn lanket laba. E mo pe koz ar le polisie an kestion dan Likak. Li dir mwa, to kone ki so problem dan Moris? Se ki tou dimoun anvi viv odela de zot mwayin. E zot pre a tou. Zot pre a tou. Li dir mwa dan sa ka la, par exanp, bann la inn fer frod, me letan pe get bann dimoun la, bann la pe roul gro gro loto, bann la al happy hour tou le semenn, et cetera, et cetera, et cetera. Mintnan, Die pena okenn problem ou roul gro loto, ou al happy hour, ou san semiz, kanson, kostim. Me a ki pri? A ki pri? A ki pri? Si ou konsian de la bote de la vi, mem si ou met mem semiz tou le semenn, si ou trouv lavi bo, lavi bel, pardon, lavi bel, si ou konsian ki Bondie kontan ou, be ou pa pou al gagn sa bann traka la. Amen. Si ou kone Bondie kontan ou, kifer ou bizin show off? Ou al show off to whom? Ar kisannla? Kouma nou dir an langaz kreol, nou pe glase. Glase anver kisannla? Anver kisannla mo pou al glase? Mo kone Bondie kontan mwa, mo kone li get mwa, e li get mwa kouma mo ete. Li pa forseman dakor defwa kouma mo ete, li anvi mo sanze, sa mo pena okenn problem lor la. Me kifer mo bizin al glase, kifer mo bizin konpare, kifer mo pe al dan enn lekours kot pena gagnan ladan, ena zis aplodisman dimoun pou zordi, pou demin. Apre fini. Apre fini. Akoz sa ki lapot Pol, li aret get tou sa bann bien materyel, tou sa konfor li ti ete kan li ti enn Farizien la, li get sa kouma mepri. Li galoup sa lekours kot li sir li pe gagn enn koup ki vo lapenn. Mo frer, mo ser, Zezi Kris inn peye. Disan finn verse pou gagn lavi. Pou gagn lavi. Pou gagn lavi. Relasion pli inportan ki ena, se ou relasion avek Die. Si ou vremem, e mo demann ou, poz ou mem lakestion, si ou ena enn relasion avek Die, mo pa dir lezot relasion pa inportan, me relasion avek Die la, li pou enn priyorite. Li pou enn priyorite. Ki sa semiz, ki sa kostim, ki sa loto, ki sa lakaz ki ou kapav aste pou inpresionn Bondie la? Nanye. Pena okenn lapriyer ki kapav inpresionn Bondie. Pena okenn zenn ki kapav inpresionn Bondie. Pa kapav. Die se Die, li souverin. Li souverin. Li souverin. Li souverin. Ofe, akoz sa, li dir nou pa inkiet nou de rien. Me kan li dir nou pa inkiet nou, pa dir sa vedir pa pou gagn problem, hein. Me problem la sipoze pa inkiet twa. Me problem la, to pou gagne. Lapot Pol, dayer, li dir dan Filipien, "Ne vous inquiétez de rien, ne vous inquiétez, réjouissez-vous." Dan li pe dir sa, li pe gagn kout fwet, li pe al dan kaso, bann la pe bat li par isi, lot pe persekit li. Selman li mem pe ekrir, "Ne vous inquiétez de rien." Se, li pa inkiet li de problem la, parski li kone, li gagn lavi, Die inn donn li lavi, Die inn kre li, e ki li konn so purpose, li konn so purpose. Si ou konsian ki lavi enn kado, ou pou rod ou purpose. Ou pou rod ou purpose. Me Die li souverin. Die li souverin. Die li souverin. Issues ou pou gagne. Me krwar mwa, mo dir ou, mem ou pe amenn enn lavi lisien. E si ou pe amenn enn lavi lisien ki dan kote pese, kouma nou dir, dres sa, redres sa. Me si ou pe amenn enn lavi lisien dan kote ki ou pe manz sa miet la anba latab, sa, e get sa. Sa madam la gagn gerizon. So tifi gagn gerizon. Top. E Zezi Kris dir li enn zafer ki, vwala, to lafwa finn sov twa, akoz sa parol la. Ena version mo gete, li dir, to'nn bien reponn. Nou pa konn sa madam la so non. Lafam ki ena kat, sink mari, lafam samaritenn, nou pa konn so non. Lafam a la pert de san, mem zistwar. Li osi, li'nn tann parle de Zezi. Sa madam sirofenisienn la osi, li'nn tann parle. Lafam a la pert de san. Ayant entendu parler de Jésus, li gagn so gerizon. Donk, nou gagn la trwa madam. Parski zot bizin konpran, alepok, bann madam, zot drwa ti pratikman inexistan. Ti pratikman inexistan. Zot gagn lexosman. Parski mem zot ti pe amenn enn lavi lisien. Mo donn enn exanp. Sa madam la pe amenn enn lavi lisien parski so zanfan posede, li pa konn Die, li pe ere, li pe ere parski li pa konn Die, li enn sirofenisienn. Lafam a la pert de san, li osi inn ere kouma enn lisien, li osi inn ere. Li'nn al ant leme de tou medsin, pa gagn nanye, ziska li zwenn Lekris. Lot madam samaritenn la osi, se enn lavi lisien sa. Ena sink mari e sinkiem la pa pou li, enn bon lavi sa. Me zot gagn lexosman, kifer? Parski kan Zezi Kris koz ar zot, zot inn krwar. Zot inn krwar. Boukou dimoun vinn legliz, me pa forseman krwar. Parl an lang, se pa enn prev ki krwar. Konn sante, se pa enn prev ki krwar. Lir Labib, se pa enn prev ki krwar. Resit bann verse, exerse dan leminister, se pa enn prev ki krwar. Krwar, se kan ou krwar dan parol la, e ki kan siklonn vini, ou napa gagn traka. Celui qui bâtit sa la maison sur le roc, e lot la, li aranz sa lor disab, sipa ki ete. Se ki, at the end of the day, se pa ki lakaz la tini pa kraze. Se fondman dan nou leker ki Bondie finn donn nou lavi, finn kre lavi. E get sa, pou ki lezom swa sove, inn bizin lavi atraver enn anfan ki ne atraver Marie. Inn bizin, inn bizin. Par le péché d'un homme, tou inn fware, e lot la, par le sacrifice. Me zanfan la finn bizin ne. Donk lavi, mo frer, mo ser, se enn mari kiksoz sa. Mari kiksoz. Aprann apresie li. Aprann savour li. Aprann, tel zour, aprann kan ou leve gramatin, mersi Segner, ankor enn zourne. Mersi Segner. Mersi Segner, mersi Segner. Mersi Segner. Si nou konn labote de lavi, nou aret plengne. Si nou konn labote de lavi, Nou aret plengne. Nou arete plengne. Ezai, le sapit 48. Nou pou lir le verse 17, 18, epi nou lir le verse 22. Alor, ainsi parle l'Éternel, Ezai le sapit 48, verse 17. Ainsi parle l'Éternel, ton Rédempteur, le Saint d'Israël. Moi, l'Éternel, ton Dieu, je t'instruis pour ton bien. Je te conduis dans la voie que tu dois suivre. Get sa. Se Bondie ki kondir nou dan lavwa ki nou bizin swiv. Zordi, atraver sertin mesaz, mo ena linpresion se nou ki bizin dir Bondie kot sa nou anvi ale, kot sa nou anvi. Wi, nou ena bann proze, me se Leternel ki deside. Mwa osi, mo ena bann proze, me se Leternel ki deside. Se Leternel ki deside. Le verset 18. Oh ! Si tu étais attentif à mes commandements, ton bien-être serait comme un fleuve et ton bonheur comme les flots de la mer. Si selman to ti atantif à mes commandements. Eski ou atantif a bann komannman de Die? Non, ou pe atantif a tou kalite zistwar. Ou pa dan lemond, ou pa dan diskotek ou, me ou atantif a bann zafer initil. Ou atantif a bann zafer, kouma mo pe dir, ou kapav al legliz, ou al touy letan. 1 er tan sa, 1 er tan edmi dan legliz, ale al kas enn poz, zwenn enn de frer, enn de ser. Me reflesi lor doktrinn, lor laparol, sa se enn lot zafer. E verse 22 dir, "Il n'y a point de paix pour les méchants, dit l'Éternel. Il n'y a point de paix pour les méchants, dit l'Éternel." Mintnan, le mesan, Labib pa finn ekrir pou bann non-krwayan, sa. Kan pe koz le mesan, la pe koz bann dimoun ki krwar, me ki pe dezobeir, se mesan, sa. Bann dimoun ki krwar, ki kone, me ki volonterman pe dezobeir. E mo redir, ladezobeisans, li vinn sirtou kan nou pa realize ki kado nou gagne. Kan nou pa realize ki kado nou gagne. E se lavi. E se lavi. Zot pou remarke ki dan zistwar le fis prodig, papa la dir, "Ton frère qui était mort, ton frère qui était mort." So frer pa'nn mor, li ti pe manz manze koson, sipa ki zistwar. Bien amize, 35 an, kamwad. Me li dir, "Ton frère qui était mort." So frer pa'nn mor, li. So frer pa'nn mor, li. Ton frère qui était mort, li'nn revini. Parski enn papa, li le boner so zanfan, li. Die le nou boner. Die oule nou boner. E Die enn demokrat. Labib ki dir dan Deteronom, ena lavi, ena lamor, swazi. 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 E nou trouv lamor la, mert, vol, frod. Frod. Konbien dimoun fer frod? Konbien kretien fer frod? Konbien kretien fer frod? Lakestion, was it worth? Was it worth? Eski sa an vale lapenn? Eski sa an vale lapenn? Kifer nou pa poz nou sa kestion la, se parski nou pa realiz bote lavi. Nou pa realiz bote lavi. E se swar, mo demann nou, realiz sa kado ki Bondie. Labib dir koumsa, "Vaut mieux un chien vivant qu'un lion mort." Vaut mieux qu'un chien vivant qu'un lion mort. E lion, lion dan tou so sans dan Labib, le lion de Juda, un lion, un lion ici. Korek? Le lion de Dieu. Dayer, mo garson Otniel, so signifikasion, se le lion de Dieu. Me la, bizin lisien, lisien vivan. Mo pa kone si ou pe amenn enn lavi lisien, mo pa dir ou pe amenn enn lavi lisien, me si se le ka, e mo dir, lavi lisien, se pa forseman enn lavi malang, li kapav enn lavi dan problem, dan pe galoup par isi, galoup par laba. Aret enn kou, let, aret enn kou. E mazinn, mazinn lavi. Mazinn lavi. Mazinn lavi. Nek mazinn lavi. Imazine. Boukou bann opozan dan bann gran pei, bann opozan politik, bann kouma Nelson Mandela, et cetera, ki'nn pas 27 an dan prizon. Zot pa vinn fou, zot pa nanye ki fer. Ariv enn moman, zot konsantre lor le minimem. E nou ankor vivan. Dan prizon, wi, me nou ankor vivan. Nou ankor vivan. La, zot kapav manz sa 27 an la fasilman. Bon, pa bizin nou bizin al dan prizon, et cetera, et cetera. Bon, si ou pa fer nanye, ou pa pou al dan prizon. E donk, lavi, mo bann frer, mo bann ser, lavi, lavi. Nou realize ki nou vivan kan ena enn lamor, nou trouv entel inn mor. Me kouma ferm serkey la, lamor la fini, retourn lakaz, re mem zistwar, re plegne, re galoup dan bann zafer anviez, bann foli. Konpar nou ar lezot. Konpar nou ar lezot. E kouma mo pe dir, ena bann tradision imenn. Ena bann tradision imenn ki vinn pratikman bann doktrinn. Toule lane, to bizin sanz loto. To bizin enn linz nef toule dimans. Se bann tradision imenn, sa. Se bann tradision imenn. E boukou de foste. To pa pou perdi travay, twa. Tank to la, lizinn la pa pou ferme. Manti, konbien dimoun lizinn inn ferme, inn perdi travay? Konbien dimoun inn perdi travay, inn deor dan travay? Avek Covid la, konbien kretien finn perdi travay? Se bann foste. Zame, zame, zame linn dir ki to pa pou perdi travay. Zame. Zame. Moiz ti prins, fer krim. 40 an dan dezer, sot, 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 sot prins vinn berze. 40 an laba, rebat 40 an. Apre, finalman, Moiz pa mem rant dan later promiz. Donk, dan lavi, ena bann issues. Dan lavi, ena bann issues. Ena sa bann issues. Kan nou pa realiz bote de lavi, lerla mem nou leker ranpli ar bann kiksoz ki pa korek. Satan, se enn bal, sa. Sa dimoun ki pa realiz labote de lavi. Labote de lavi. Labote de lavi. Kan Zezi Kris pe koz, bann la poz enn kestion lor rezireksion, get ki bann la dir. Zot pa interese kone paradi la kouma pou ete, zot pa interese kone ki pou arive, zot interese, be, enn madam, linn marye ar Hanna la, lot la inn mor, lot, kisannla pou remarye ar li? Ziska dan paradi, zot pe mazine ki fam, kisannla pou al marye ar fam la, zot problem, kisannla pou gagn fam la. Ziska dan paradi, zot pe mazine sa, apre lamor. Konsantre lor aster la, non. Non. Pe mazinn fam, kisannla li pou gagne, kisannla pou al marye, et cetera. E lerla, zot kone Zezi Kris explik zot. E anba mem lerla, vinn lor sa issue ki bann disip pa pe lav lame, et cetera, et cetera. Sa, li pa ve dir ki fode pa nou lav lame kan nou manze. Se pa sa. Me ena bann pekadi, bann petites, bann ti zafer ki pa inportan, ki vinn bann doktrinn ki inn invante par lom. Bann doktrinn ki inn invante par lom. Bann doktrinn ki inn invante par lom e ki fer nou boukou ditor e ki fer nou desevwar nou. Lakle, defwa, pou reziste lepese, pou reziste latantasion, lakle, se realize kouma lavi e zoli e kouma se enn kado ki Bondie finn donn nou. Ou kapav pa pe gagn traka akoz ou dwa 10 000 roupi, akoz ou ankor lokater, ou pankor vinn propriyeter, ou pena loto, ouswa ou pe roul enn loto lane 1980, sepa ki ete. Al koz ar sa dimoun ki gagn kanser, ki dan sa faz terminal la. Al koz ar li. Al koz ar sa dimoun ki aveg, ki nepli trouv kler la. Al koz ar sa dimoun ki kondane 20 an dan prizon. Al koz ar li. La ou pou al realize. Ou pou al realize ki kalite zoli lavi e kouma enn kado Bondie. Li parey kouma laliberte. Tan ki nou lib, nou pa trouv sa, me zour nou anprizone, lerla ki nou trouv sa. Pa bizin al lwin, kan ti ena konfinnman, dimoun pe lager, larg nou, larg nou. Konfinnman, pa dan prizon, ou dan lakaz, ou ena internet, ou gagn kwi farata, ou gagn manze, ou gagn get ou fim, ou gagn lot, ou gagn met aircon, ou gagn dormi. Bann la pe met presion lor gouvernman, larg nou, pa pe kapav reste, pa pe kapav reste. Pa dan prizon sa. Laliberte, lavi, lavi. Alor, mo frer, mo ser, Realiz lor la. Labib konpar enn lisien vivan a enn lion mor. Ou vivan ou, enn ta lion inn mor. Me ou vivan ou, ena lesperans. Profit de sa. Profit de sa. Les nou rann gras a Die pou so parol. Segner, loue twa, mo rann twa gras. Mo dir twa mersi. Mersi pou to parol. Mersi, Segner. Amen. Alor, nou donn zot randevou demin pou bann seki al legliz Baie du Tombeau, nou ena reinion frer a 8 er. Epi samdi, ena legliz dezanfan a 9 er 30. E dimans, nou kilt a 8 er 30 avek le paster Gora. Sinon, an prinsip, mo rezwenn zot lasemenn prosenn, dan le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Mo salie zot e mo dir zot tre bonn nwi. Bye bye. God bless.